Sangrong salo Tipra Mothani luajijak bai Hejamara amchai Bubagrano hambai yapharwi khlaijakha kaisa himbotok. Rally o manjakha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. Aswk kok sanani thangwi Montri Brishaketu Debbarma sakha Bubagrani chaitokmung bai ADC VC election wngnani thangwi tongo, abono twi no khlaijakha hambai rally hinwi. Bubagrano hambai rally chini Hejamara party office ni simi chini oro motor stand jora phai sokphaikha chini borok gwnang EM no khobwi chini Simna block committee ni joto warriors rok Bubagrano tini hambai yapharkha. Karon hwnkhe omono 2016 o je VC election wngma se, aboni pore chwng nukha chini High Court o bo case khaimani pore oro bo chwng jai khaijakya ni bagwi Supreme Court o chini Bubagra case khaima bai tini 18 tarik Supreme Court o judgment omono rikha je June mas ni bising VC election ni joto election counting joto paiwi June mas ni bising pai ma rinai Election Commission no amtwi hai khe order rikha, aboni bagwino chwng Bubagrano belai belai no hambai, karon bo personally rang khibiwi chini dophani bagwi omo hai tei samung khlai tongmani bagwi. Tei norok nugwi mankha chini ADC election ni je general election, abo to miyano saklai rijakha, abo joto bebakno kwrwngjak. Chwng Bubagra jodi no Supreme Court o case khaiya hwnkhe, ADC ni chongmari bo wngla khamung, tei VC election ni bagwi bo omo hai order rok no hogla khamung. Hwnkhe chini Bubagrano chwng belai belai kheno hambai ma ya, ribo ribo kulmaya. Hwnkhe obo to just kaisa chikonsa, chini gonotontro ni kaisa chini power se o jaga o. Hwnkhe chwng o jaga o Tripura nugwi tongo gonotontro, rajtontro kwrwi kha hinwi gonotontro se tabuk hinwi chirikhoknai chirikhogwi no tongo. Othocho je gonotontro ni raida amo khlaijakya. A gonotontro no raida no manna bagwi chwng tini Supreme Court o case ma khaikha Tiprasa rok. Bwswk khao kosto nangnani kok o bahai rok. Aboni bagwi chini Bubagra tongma bagwi no chwng tini omo hai rok manwi tongma bai Bubagra no hambai riwi no tini ni o rally. Tei o rally o phai manjak phainai chini joto warriors rok no bo chwng hambai ma rio je amswk khe kisa somoi ni bisingo chwng tini aswk khe gathering wngwi chwng tini o hambai rally khlaima bagwi. Sudu Simna Block Committee ya sara Tripura joto block committee no tini omo hai khe Bubagra no hambai rally rilai tongo. Tei chwng sara Tripura ni joto Tiprasa rokno omono sanani muchungo phainai ADC election chongmari, 13 tarik ni jaga o hoito tini 12 tarik rok khlaijak gana hinwi asa khaio. Othoba khlai khena. Hwnkhe 12 tarik o je election eko chongmari wngna thango, a jaga o chini Bubagra no kwbang vote khai kwplai khlai jate o hani bwsarokni manthai sokthai ni kok chwng sai mana jat, omo hai khe Bubagra no phan ri tongdi hinwi no ang joto lukurokno koinani muchungo. Sir, chongmari to belai khe gana wi phaikha. Bahai Tipra Mothani bwkhaktwi bo bahai mane tiyari khlaijak? Tipra Motha jotono tiyar, norok nugwi manna miya chini South o bomo hai khe bike rally wngkha. Chwng chini West Tripura o bomo hai khe bike rally wngkha. Khowai o bahai khe wngkha, Sipaijala o bahai khe wngkha, miya Gonda Twisa o bo wngwi tongo. Mane omo hai khe bike rally agi chwng aswk Tripura haste o omo hai bike rally rok nukya kho, jebabe chini Bubagra no hamjagwi nongkhor laio, mane belai kheno hambai ma rio hai se. Hwnkhe norok last wngkha bo nukha na chini 14 tarik ADC o Khumulwng o jebabe borok nongkhor kha, abo sudu duita district ni rally se, kintu omo hai wngkha mane kubuni rajnoitik bodol rok sara Tripura ni rally phansa aswk khe khlai maya. Hwnkhe aborok nugwi to mane chwng tei tamo sana ba, chini ba chwng sudu result simi se naisik lai tongo. Chwng tini hambai rio mande omo kaisa chwng tini bijoy utsob khaima hai se. Hwnkhe abono lukurokno tong kwchang toninani, jate kebo bai kebo ta bulai di, Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di, abo chwng joto jagano sawi tongo, chini Bubagra social media o sawi tongo. Ang baithangbo tini norokno obono koinani muchungo, chwng kebo no chini Tiprasa bai Tiprasa ta bulai di, ta naislai lai di, tei chwng phainai election o chini Bubagrano chwng phan kwbang riwi no boksini rohornai, abo joto Tiprasa tabuk ready wngjak. Bureau Report, Chini Khorang.